Kua hēmanawa ētahi o te kōhanga reo i ngā kōrero whakamutunga a te Karauna i whakatakotoria atu ki mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti i te rangi nei. E ai ki te Karauna, kāore ōna hara, kei te tautoko kē ia i te kōhanga reo. He whakaaro ātete, ko te mahi ngātahi tā te Karauna, ko te mahi takitahi tā te Rōpū Matua o Te Kōhanga Reo. Me kaha tonu tātou, me te runga rawa kei te tiaki i a tātou. Ākuni tātou ka kite, ka wikitōria mai tātou te mutunga. Kāre i whakaae te Karauna i hapa rātou i raro i nā tūmanako a nā kōhanga, engari kai te tutuki pai kē i nā mahi hai rōpū whakaruruhau. I pā mai te matekiri ki ētahi i te rongohanga i nā kōrero whakamutunga a te Karauna i tēnei whakamātau matatū, ahakoa nā wero a Te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Te awe nei, kei te kimi rātou he aha hei whakautu i ngā kōrero o tō tātou rōia, a Mei Ching, nē rā, e kaha ai ki te poukaha ki ngā kōrero ana ki te Taraipiunara. Ā, mō te Karauna. Ko rātou, ā, kei te kimikimi nāianei. Tū pakari ai te Karauna ki nā kōrero pūkākā a May Chen, me tā rātou whakahoki kāre i whati i nā tikana a te Tiriti, he rahi hoki nā pūtea ka tukuna, ā, me te whakahē i nā kerēme whakaparahako ki nā kōhanga. Ki au nei, haramai rātou te tikanga, kei a rātou katoa ngā whakautu, engari kei te hoki rātou te kimi haere tētahi wāhi hei whakautu, ā, e kore taea te homai ngā kōrero tika, kei ākuni ka hoki ka whakautungia mai a tōna wā. Ka tuohu pea ngā kōhanga inā ka whai wāhi te whāina a te Karauna ki te tū tauawhiawhi. Hoi anō, he whakatau tēnā mā te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Peata Melbourne Te Karere. Kei te kaha whakahē te Karauna i ngā whakapae a te Uepu o te Motu o ngā Kōhanga Reo. Hei tā te Karauna kei te kaha tautoko ia i te kaupapa, kāore ia i te takahi i ngā mātāpono o te Tiriti. He aha te whakautu a te Uepu o te Motu ki ēnei kōrero? Inā koa nei i kōrero ai mātou ki a Tauni Waho, māngai o te Uepu. I reira te kōhanga reo e noho ana, tae noa mai ki tēnei wā, ehara i te ao Māori. Ehara i a mātou, ehara i te mēnā a te Poari Matua o ngā Kōhanga Reo i whakarite i tērā atu āhuatanga. Nā, i roto i ngā tau i hipa nei, he maha ngā pātanga mai, nā reira mātou e mea ana kua tāmi te kaupapa. Hōmai tētahi tauira, he aha tēnei mahi takahi mana a te Karauna ki a koutou? Ko ngā momo ture me ngā momo tikanga hei whai mā tēnā kōhanga, mā tēnā kōhanga, mā reira te kōhanga e wai raihana ai, mā reira te kōhanga whai pūtea ai, katoa he tūāhuatanga ehara i Ngāi Māori. Ko tā te kōhanga reo e whai nei, kia puta Motuhake, mai raro i te Tāhuhu o te Mātauranga, kia noho motuhake. E ai ki te Karauna kei te kaha tautoko ia i te kōhanga reo, kua kaha ake tana tautoko ā-pūtea i a koutou. Ehara tērā i te takahi mana? Kei te tika te Karauna kua homai he pūtea. Engari kia āta tirohia ngā pūtea me te āta whakataurite he aha ngā pūtea e riro nei i ngā pūkōhungahunga Pākehā, ā, kia āta tirohia he aha te pūtea e riro nei i te kōhanga reo, kāore i te orite. Kei raro te kōhanga reo e putu ana. Nā, koirā te take i rīria te Poari Matua e ngā kōhanga reo huri noa i te motu. Ka ngana mātou ki te whakatikataka i tērā, kāore i rāngona. Nā reira kua huri mātou ki te Taraipiunara o Waitangi. E ai anō ki te Karauna, nō te mea kei te whāngaihia koutou ki ngā pūtea a te Kāwanatanga, he mahi anō tā te Karauna, i tua atu i te kaituku pūtea me te kaiarotake pūtea. He aha tō whakautu ki tērā? Mai nō, kua whakaae te ao Māori, tae noa mai ki te ao o te kōhanga reo, ki te Poari Matua, mehemea he pūtea kāwanatanga e whakawhitia mai ki ma, e, e whakawhitia mai ana ki mātou, āe, me āta, me āta here, me āta whakaatu e mātou kua pēhea rā te whakapau i ngā pūtea, he aha hoki ngā hua e puta ana i aua pūtea, i aua pūtea, he aha hoki ā mātou whakahaere mā reira e kitea ana. te nui o ngā hua. Ko te mate, ā, kei waho mātou i ngā whakaritenga katoa. Kua riro mā te Karauna ngā ritenga, mā te Karauna anō ngā whakawātanga. Ko tā mātou, ā, whakarite ai kia riro mā te ao Māori me te Karauna ērā tū āhuatanga e whakarite tahi, ā, hei whakahaeretanga mā mātou. I te mutunga ake kei te whai koutou i tētahi ture kia tū wehe te kōhanga reo i te Tāhuhu o te Mātauranga, kia mau tonu hoki te rangatiratanga i a koutou. Koirā tā koutou whai? Ko te whāinga matua i roto i tēnei kerēme, kia ora ai te reo. Ko tā te Poari Matua, ka kaha kē atu tā mātou mō te taha kia ora ai te reo i roto i te kōhanga reo, mehemea he ture motuhake Mā reira ka noho motuhake ai te kōhanga reo i runga i tōna tūāhuatanga motuhake ake me tōna hononga mārika ki ngā Minita o te Karauna, ā, me te noho noho tahi o ngā rangatira, kia āta puriwhiritia he aha te ahunga whakamua.